vient de se faire habiller donc en sari, donc en tenue traditionnelle, donc indienne. Et là on va partir pour l'inauguration de la nouvelle école, donc à Nedumbaram. Voilà, donc on part ici en tuk-tuk, donc nous sommes habillés en sari. Voilà. Elles nous ont mis des fleurs dans les cheveux. Maman, ton impression sur les saris? Magnifique. Magnifique. De toutes couleurs. Splendide, fuchsia, mauve, turquoise, bleu. Pas trop chaud? Pour le moment, non. Nous sommes arrivés à l'école, cette école-ci. मर्जी से अपनी उड़ती ही जाऊं Ça c'est l'ancienne école, donc c'est une chapelle. C'est ici qu'ils faisaient cours avant que l'école soit construite. आज छम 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 कोकर कोकर कोई रे ऐसे बनी पातिया कोकर कोकर कोई रे ऐसे बनी पातिया क्यों
sur les murs à l'encre de Noël. monsieur qui va inaugurer l'école. Et il le
bénisse. குறிப்பாக பெல்ஜியம் நாட்டிலிருந்து வந்திருக்கக்கூடிய அனைத்து சகோதர சகோதரிகளையும் பிள்ளைகளும் அர்ப்பணிக்கின்றோம். ஆண்டவரே, பிரயாணத்தில் வாய்க்க செய்வதற்காக நன்றி ஆண்டவரே. ஒருவேளை இந்த மக்கள் மீது அவர்கள் அன்பு பாராட்டினவர்களாய் அன்பின் கர்த்தாவே, இந்த பகுதியிலே அவர்கள் கட்டியிருக்கின்ற இந்த ஆரம்ப பள்ளிக்காக நாங்கள் நன்றி செலுத்துகின்றோம் ஆண்டவரே. சிறப்பாக இந்த பகுதியில் அவர் அன்பு செலுத்தது மட்டுமல்லாமல் இது 3வது பள்ளியாக இந்த நெடும்பூர் கிராமத்தில் கட்டியிருப்பதற்காக நாங்கள் நன்றி செலுத்துகின்றோம். அன்பின் கர்த்தாவே, எங்களை அருமையான திரு ஆண்டியப்பன் ஐயாவுக்காக நன்றி செலுத்துகின்றோம். அவருடைய மகளுக்காகவும் மருமகனுக்காகவும் படைப்பு செய்து பிள்ளைகளின் பயன்பாட்டிற்கு இதனை அர்ப்பணிக்கிறோம். ஆமென். On a reçu ça. Anthony, tu t'es mis devant ma caméra. Mais ça va. J'entends pas fort, hein. Si Dieu veut toujours droit devant, nous irons. Narma. Narma. Qui voit passer au loin les oiseaux, comme l'oiseau bleu survolant la terre. Vois comme le monde est beau, dans le bateau dansant sur les vagues. D'amour abandonné au sable blanc, blanc innocent, le sang du poète qui en
C'est la page 19. Saison pour être amoureux. Non, moi non plus. Par où l'abandon, j'en sortirai. Hein? Je te le jure. Ah bon? Pas trop, hein? C'est mieux. Oh. Et là? Emmène-moi, Moi. emmène-moi. Ah. Moi non plus. Emmène-moi. Ah. C'est pas possible. Ça. Envole-moi. Bravo. Mieux en fait. Camille, c'est ton copain, il y a des gitans comme ça. Sinon, il y a... Non mais arrêtez, j'entends pas. Mais non. Bon, je me tais. Sinon, ça va être par terre. C'est bon, moi, c'est pas plus décidé. Il fait trop bien. Tu sais faire ça toi? Ah, les deux, comme ça. Alors, les bougies. C'est dur. Ouais. C'est dur ça. C'est dur. Là, hein? Je dis c'est dur à faire. Ouais, hein? C'est comme le médecin. C'est comme c'est pour le...